Kardom Karbi Anglong and welcome back to my YouTube channel. Pini abangke neli nanglitum aphan kadokave aphan seme aphrangsi Hemphu Arnam Rasinja Mukrang amen pen Karbi sengkan kimi akardom neli ahin pen nanglitum kadokave aphan seme kardom pajirlo, kardom. Happy Karbi New Year. आज के दिन है जो हम लोग का कार्बी का कल्चर में है, हम लोग का कार्बी का लोग में आज के तो न्यू ईयर है, क्योंकि 1 फरवरी में हम लोग का कार्बी के जो थांगथांग करके जो मंथ आता है, जैसे कि हिंदी, जो अंग्रेजी लोग में जो जनवरी करके, हम लोग भी थांगथांग करके एक तो मंथ आता है। वो मंथ में फर्स्ट दिन के लिए हम लोग न्यू ईयर है। आज 1 तारीख है, फरवरी 1 तारीख है, इसलिए कार्बी लोग का न्यू ईयर है, इसलिए सबको happy Karbi New Year. To kadokave aphan seme neli si Karbi sengkan kimi akardom pajirlo. Lasi pini nelitum ke thangta ning cheparongdun mo ave, lapen thangta klemdun mo ave, seta neli ning aklong pen la viewers atum aphan an lapen kadokave Karbi Anglong arat lapen kadokave akhei jat an seme Karbi sengkan kimi akardom nanglitum aphan pajirlo, kardom puthot thu. Lasi nongve nelitum non Karbi sengkan kimi special kopima nelitum nangpaklangpo, to nanglangdun dei, nanglangdun kopima nelitum kecho special, nanglangdun do dei, nangpaklangpo. Yo, alangli ke la boti kecho aphanlo Karbi New Year special apot. Ayo, han ta ave jo, lake alu pen dali, lake. Lalu, la neli kechoji aboti lo, lake. Ya, boti, ya, boti. Par la han lo jo. Nongve han. Nanglitum theklonglo jo. Lake. Par ke neli nanglitum aphan paklang lake, nelitum amethip lo. Pu abang lang pasuk lo. Labang ke. Jo. Nelitum an. Lasi. Kardom, non abangke nelitum New Year party kya chalo setame ahan an abang chunget lo. O pen nelitum nanglitum aphan paklang theklonglo. Lasi pini ke nelitum chodak lo. Karbi New Year ke boti chodak. Lasi please pen subscribe, subscribe, share, share, like, like, comment, comment, nangpidun tha. Nangpidun tha. Lasi kadokave aphanta pini nelitum New Year celebrate dun ke thangta ave seta nelitum ning aklong pen nanglitum aphan Karbi sengkan kimi akardom nangpajirlo. Lasi nanglitum kadokave aphan setame labangso sengkan setame mesen dome thakme aphrang mesenji aphansi labang abang pen aram chini hanglo. Lasi non abangke nelitum ajo bor cho-et jun-et Karbi New Year ta nelitum amon apeklanglo, pusi non abangke dome thakme, love you all. Tada, bye. Bye, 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 bye. Bye, bye. Bye, bye. New Year ke ekdom ning arong lo nelitum ta. Ning arong lo. Bye. फिर से, फिर से bye bye.